Ленингоры районы хъӕлӕс кӕныны процесс уагъд ӕрцыд сабыр уавӕры. Цӕрджытӕ активон хайад истой ӕппӕтадӕмон хъӕлӕс кӕныны. Цӕрджытӕн ӕнцонвадаты тыххӕй Ленингоры районы гом ӕрцыдысты 10 ӕвзарӕн фадыджы. Уыцы нымӕцы Цъинагары зонӕйы дӕр. 72 ӕвзарӕн фадыг гом ӕрцыд Захъхъоры астӕуккаг скъолайы. Ам хъӕлӕс кодтой ӕввахс хъӕутӕ Цъир, Армас ӕмӕ Цъубены хъӕуты цӕрджытӕ. Ӕвзарӕн фадгуыты се ппӕты дӕр ӕвзарӕн процессмӕ сӕ хъус дардтой кандидатты цӕстдарджытӕ. Знауыры районы фӕндзай цыппӕрӕм фадыджы хъӕлӕс кодтой поселочы ӕмӕ йӕм ӕввахс хъӕутӕ Азват, Дӕллаг ӕмӕ Уӕллаг Цигълат, Циндар, Цъигъуа ӕмӕ Фарны хъӕуты цӕрджытӕ. Ӕвзарджытӕ банысан кодтой, абоны бонӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, уыдон стыр ныфсимӕ кӕй цыдысты ӕвзӕрстытӕм. Цӕрджытӕй се нӕниздзинадмӕ гӕсгӕ сӕ бон кӕмӕн не сис ӕвзарӕн фадыгмӕ ӕрбацӕуын, уыдонмӕ та цыппар сахатӕй фӕстӕмӕ ӕвзарӕн къамисы уӕнгтӕ цыдысты хӕдзӕрттӕм. Терегуаны фӕндзай ӕхсӕзӕм ӕвзарӕн фадыджы схъӕлӕс кодта ӕвзарджытӕн сӕ фылдӕр хай. Знауыры районы иннӕ ӕвзарӕн фадгуыты дӕр адӕм уыдысты активон. Горӕт Къуайсайы ӕвзарджытӕ сӕхӕдӕг куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ абон ӕвзарынц сӕ фидӕн. Цыдысты ӕнӕхъӕн бинонтӕй, сывӕллӕттӕн фадат лӕвӕрдтой урнӕйы бюллетеньтӕ ныппарынӕн, уымӕн ӕмӕ абон хъӕлӕс кодтой сӕ рӕсугъд фидӕны фӕдыл. Цхинвалы районы ӕвзӕрстыты хайад райстой авд иумандатон кандидаты. Сатихъары хъӕуы сихормӕ схъӕлӕс кодтой ӕвзарджытӕн сӕ ӕрдӕгӕй фылдӕр. Ӕвзӕрстытӕ уадзыны рӕстӕджы ам ницы фӕткхалӕн цаутӕ ӕрцыд, алчидӕр архайдта йӕ куыст цӕсгомджынӕй сӕххӕст кӕныныл. Дменисы хъӕу дӕр ӕвзарджытӕн арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр куыст цыд штатон режимӕй. Козаты Дзераса, Чертхъоты Регина, Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд абон.